Me tub, txhob quav game lawm os. Koj tsis paub hais tias koj niam thiab koj txiv khwv khwv li no los? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv muaj lus zoo siab tshaj plawg yom. Uas xws li ob peb hnub no kuv kuj tawm los tham tham pem ua si thiab, cov nyiam los kuj nyiam, cov tsis nyiam los kuj tsis nyiam thiab yom. Tab sis muaj ib tug txiv ntxawm yom, nws kuj tau sau ntawv hov Messenger tuaj hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug tub quav quav game ne, kuv pab hais no thiab yom. Tab sis kuv ces kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse, kuv kuj tsis yog ib tug xwb hwb yuav los hais tau. Es thov txim koj thiab na tus txiv ntxawm yom, ces kuv hais raws li qhov kuv paub thiab xwb. Es kuv kuj tsis ib tug xwb hwb yuav hais tau neb tus tub yom, tab sis kuv muab hais ob peb lo lus li no xa mus rau neb tus tub na yom. Nyob zoo na tus phooj ywg, koj niam koj txiv kuj tau hais rau koj hais tias thov koj txhob quav quav game lawm, es koj pom txog koj niam koj txiv txoj kev khwv thiab no na. Ces kuv thov txim tshaj plaws thiab uas muab koj coj los hais rau hauv no thiab, tab sis kuv yuav tsis hais koj lub npe na. Tab sis thov koj nco ntsoov hais tias peb ib sim neej nyob, yus niam yus txiv ib txwm tu yus loj hlob puag thaum me los txog niaj hnub niam no. Thaum yus tseem me, yus niam yus txiv twb tsis pub ib tug yoov los tom yus, twb tsis pub ib tug ntsaum los tom yus. Ib tug ntsaum tseem los tom yus thiab mas lawv muab xuab lwj tag xwb. Lawv hlub hlub yus thaum me los txog niaj hnub niam no. Lawv txoj kev cia siab yog cia siab tau ib tug me tub uas yuav los pab tau lawv. Ho yog tus phooj ywg, kuv xa cov lus no tuaj rau koj, txawm koj hnov lawm los koj xav xav li cas rau kuv thiab. Es peb ua tib neeg nyob ne yom, peb niam peb txiv tu tau peb loj hlob, peb niam peb txiv ib txwm qhuab qhia peb thaum me los txog niaj hnub niam no. Peb niam peb txiv xav kom peb tau lub neej zoo, es peb niam peb txiv cem peb ib los, los twb tsis yog cem rau qhov ploj qhov tuag, lawv cem yus kom yus tsim txiaj xwb. Yus niaj hnub mus quav game, niaj hnub mus ua loj leeb li ub li no, yus niam yus txiv niaj hnub muab yus piv rau tus ub tus no hais tias, ua cas koj tsis pom lawv tej tub los cas, ua cas lawv tej tub tsim txiaj tau npaum no ho koj niaj hnub mus ua dau ua dig xwb. Lawv piv li no tsis yog lawv xav tsis zoo rau yus, lawv piv li no kom yus paub hais tias yus tseem zoo, yus tseem ua tsis tau zoo. Es thov koj nco ntsoov nawb tus phooj ywg, koj niam los yog koj txiv mus tiv tshav ib hnub, tiv nag ib hnub, lawv tsis xav li cas. Lawv tsuas xav kom koj lub neej zoo xwb, lawv tsuas xav kom koj tau qhov zoo xwb. Ib txhiab ob txhiab nyiaj lawv twb tsis kav siv, ntsev lawv twb tsis muaj noj, lawv twb tsis kav yuav. Lawv tsuas txhawm zias rau koj, kom koj tau mus kawm txawj kawm ntse li luag tej xwb. Tab sis raws li koj txiv tau hais ces koj txiv hais tias koj txiv xa pes tsawg nyiaj los kuj tsis txaus rau koj siv li, vim tias yav tag los koj tseem kawm rau pem toj siab ces koj twb tsis paub yuav siv nyiaj mus li ub li no. Tab sis txij thaum koj mus kawm nram nroog lawm ces ib los koj tsuas pom hais tias xa nyiaj, ob los koj tsuas pom hais tias xa nyiaj, es koj niam koj txiv mus khwv khwv tiv tshav tiv nag, koj niam koj txiv twb tsis muaj lub zog tag lawm, los koj tseem niaj hnub siv nyiaj mus rau raws li qhov tsis ncaj ncees xwb. Niaj hnub nrog koj tej phooj ywg mus kov game xwb es koj twb tsis yuav mus kawm. Tab sis kuv xa lus ncaj qha rau koj nawb tus phooj ywg, peb yog ib leeg tub nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis yooj yim ib yam koj xav. Thaum uas koj tseem tsis tau muaj poj niam, ces koj yeej xav tias koj kav tsij ua si kom kawg koj lub siab lub ntsws. Tab sis muaj ib hnub twg koj muaj poj niam lawm, ces ntshe txhua txhia yam uas koj xav ntawm koj ntshe tsis muaj tseeb na. Yog li kuv xav kom koj cia li hloov ib zaug no, thaum koj niam koj txiv tab tom tseem muaj kev cia siab rau koj. Raws li koj txiv hais ces koj yeej yog ib leeg tub hlob, txawm tias koj muaj ib tug kwv thiab, tab sis koj yeej yog ib tug tub hlob yom. Ces koj niam koj txiv yeej cia cia siab rau koj no na. Es yog koj tau hnov kuv cov lus no no ces thov koj nco ntsoov hais tias koj niam koj txiv khwv khwv tiv tshav tiv nag xwb. 1,000 nyiaj txawm ntses tsis muaj noj lawv twb tsis kam yuav. Txawm hais tias noj mov ntxuag dej txias xwb los lawv yeej xum noj, es lawv yeej xum xa nyiaj rau koj mus kawm xwb. Tab sis kuv xav hais tias lub sij hawm koj tab tom kawm ko, koj saib koj txoj kev kawm muaj nqis me ntsis thiab, es koj tsis txhob mus ua dog ua dig. Thov koj nco ntsoov ib lo lus hais tias peb muaj phooj muaj ywg ntau, tab sis peb tej phooj tej ywg tej zaum lawv lub neej muaj, ces lawv yuav ua li cas los tau. Ho yus lub neej pluag ces yus ua neej raws li yus lub neej pluag na. Txhob tias ib qho ob qho es yuav kom niam txiv xa nyiaj tas li xwb. Yus twb tsis paub lawv txoj kev khwv, vim yus twb tsis khwv es yus twb tsis paub ces txhiab nyiaj uas lawv xa tuaj rau koj ko koj twb tsis poob lub hws ne yom. Ces koj muab siv ua dog ua dig ua lwj ua liam raws li koj siab nyiam xwb. Koj tsis paub hais tias ib ob hnub koj niam koj txiv poob lub hws npaum li cas thiab tau npaum ko nyiaj. Xa tuaj rau koj los koj muab siv ua dog ua dig xwb, koj twb tsis siv rau koj txoj kev kawm. Koj niaj hnub coj mus ua raws li koj txoj kev nyiam thiab niaj hnub coj mus kov game xwb. Es koj niam koj txiv xav hais ib lo lus rau koj hais tias qhov lawv xav tau ces tsuas yog koj tsis kov game xwb. Es txawm hais tias koj xav yuav lwm yam coj los pauv koj qhov game ko es koj hloov tau koj lub neej ces lawv xum khwv tau ib qho nyiaj coj los yuav ib qho koj ntshaw tshaj plaws es tsuav koj txhob kov game xwb. Ces tus phooj ywg, kuv tsis tuav koj npe, tab sis mas yog koj hnov lawm no lauj no ces thov koj nco ntsoov tias koj muaj ib tug kwv thiab ib tug muam thiab, thiab ib tug muam kuj mus yuav txiv lawm no na. Ho koj niam koj txiv ces ib zaug no twb muaj 40 ntau xyoo lawm thiab, khwv khwv nrog daim teb, khwv khwv nrog lub hws xwb. Es koj niaj hnub mus kawm los koj twb tsis kawm, ho koj niaj hnub saib phooj ywg ua plaub hau daj ces koj cia raws plaub hau daj, phooj ywg ua plaub hau liab ces koj raws plaub hau liab xwb. Es koj niam koj txiv hais ntau koj los koj tseem chim thiab koj tseem khiav thiab, ua rau koj niam koj txiv tu tu siab rau koj no na. Es zaum no yog koj tab tom kawm lauj no ces koj tso tseg koj txoj kev yuav mus kov game ko thiab yom. Qhov kov game ko kuv xav hais tias peb tub hluas nyob tsis kov los yeej tau, kov los yeej kov raws sij hawm xwb, vim tias peb noj game tsis tsau. Kuv thov hais ib lo lus ncaj qha tseeb rau koj hais tias thaum koj ntsib txoj kev nyuaj siab lawm, qhov koj yuav nrhiav rov qab los tsuas yog koj niam koj txiv xwb thiaj li yog lub chaw tiaj chaw tus uas koj yuav rov qab los na. Ho qhov game ko koj noj tsis tsau, yog tias koj hnov cov lus no lawm thov koj ua zoo xav es rov qab tig los ua ib tug neeg zoo, txhob siv nyiaj ua dog dig lawm na. Ho yog hais tias muaj qhov twg tsis txaus siab los koj yeej meem hu rau kuv los tau, vim kuv yog tus xa lus ces kuv yeej muaj ib qho feem nyob rau hauv thiab yom. Kuv lub Facebook raws li koj pom ntawm no, Facebook hais tias Kem Kuj Daug no ne yom. Yog li thov kom koj tso koj txoj kev quav game ko thiab, koj niaj hnub niaj hmo mus quav game xwb. Yog tias tej sij hawm uas koj mus quav game ko, koj mus nrhiav qhov hauj lwm koj ua ces twb tau nyiaj lawm na. Koj cia li mus nrhiav qhov hauj lwm es kom koj niam koj txiv txhob khwv khwv os. Yog li nyob zoo nawb tus phooj ywg, ua tsaug ntau. Yog li na ua tsaug tus txiv ntxawm thiab yog koj ces twb muaj 40 xyoo thiab tab sis koj ho pom kuv tham pem ua dog ua dig los lom zem tej thiab ces koj kuj muab cov lus no xa tuaj rau kuv thiab yom. Ces ib ces kuv muab tso YouTube thiab, ob ces kuv kuj muab tso Facebook no kom sawv daws tau hnov thiab. Ces yog li thov kom koj tus tub rov qab tig los hlub neb thiab yom. Ces thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo na, ua tsaug ntau.